saksi tuwing napuno nga panagayan. Ako'y ngaming biyak nga binaybayan na, di ka man mabibiyaya nga kanyak magsirsir pa. Yet nagmukad meten kay ka asin kanyak tagmong kamuak nuan yati pagbanaga. Kasibay muliliwa tanasang itngaturo isunan tidan daniwa nuda itibibituen ngamang ranyang kanyak isunan saksi tuwing naputunga panagayan. Ngaming biyak nga binaybayan na, di ka man mabibiyaya nga kanyak magsirsir pa. Yet nagmukad meten